Wuese nen Ter, gadia doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ken adua wusu sha unyiin ken shighe u mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu, ken inyom i B ne, se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Father Jonathan Yough. Se ungwa nen a na. Bem u Ter a lu a ven cii. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, ne nder nena? Nyian kpaa Aôndo zungwe se mhôônom, Aôndo na se injô, se nenge iyange i nyian ne. Nyian ne ka adua u sha unyiin ken shighe u mker u Oryiman wase Yesu Kristu, shi ka adua u masetyô man se ember mar u Oryiman wase Yesu Kristu. Se mba se senen ayange anyiin u sha utaan la, man se ember mar u Oryiman wase Yesu Kristu. Anmgbianev kpishi hegen ne mba a mem ken ishima ga. A cii mbagenev mba kaan er mba yam ikondo ga, mba tsua inyaregh ki ember kirimishi ga, mba eren ngin ga, mba yam shingafa ga, mbagenev mba kaan er mba shin mbam ne, a fatyô u hemben mbam ne kwagh ne je u taver. Nahan mbam saan iyol ga. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, kirimishi ka ikondo ga, kirimishi ka inyaregh ga, kirimishi ka shingafa ga, kirimishi ka inyam ga. Akaa ne doo. Inyam ka kwaghbo ga, ikondo ka kwaghbo ga, inyaregh ka kwaghbo ga. Kpa kwagh u hemba lu hange hange yô, ku wan ago sha u ngohol Oryiman wase Yesu Kristu ken asema ase. Kpa pe hen shighe ne, asema ase a lu wang sha er Yesu Kristu un shin usu ken mar na ne, una va, una va tema tor ken asema ase. Una va, una va tema tor hen uya ase, hen tsombor yase. Ka kwagh u hemba lu hange hange je la. Kpa pe se lu bem, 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 bem hen uya ase, bem ken asema ase, bem hen ajiir ase eren tom. A lu se mba bem bem yô, Yesu Kristu una fatyô u va teman tor ken a vese, shi se fatyô u ngohol un u tsembelee. Ka nahan man ayange i mar la mba icam igen ngi ka i gber i doo yum yô. Bem, bem, lu nen ken bem, i mar wan tor lu bem, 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 lu nen ken bem, i mar se Oryiman. Kpa pe se lu nen bem bem, un shin u se lu ken, shi wan ago iyol keghen la, ka wan tor u bem. Nahan se za wua nen iyol, m zua ngin ga, m yam ngin ga, m yam ngin ga. Shi ka kuma ishighe ne, mba nahan kwagh, kpa ka u nahan kwagh a gyoso, akaa ka a er, a ikôr ka ve er. Mba nahan akaa, ka u nahan kwagh a gyoso, a shu u shighe u kirimishi ne. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, hegen ne, bo u angenev va nyôr yô, taver, hanma kwagh taver. Se kera za ember nen kirimishi i se vande ember ker anyom a akaa ken ijime la la ga, sha ci u hegen ne, bo u angenev ngu a yem ga, ngu her a vese. Mzough yô, se vande zuan ker anyom akaa ken ijime, se ember kirimishi la, kpa hegen ne se lu zough. Se kera zende zende dang dang ga. Se kera zua pe ior ve lu gbing ga, sha ci u bo u angenev ngu a yem ga, ngu her. M nenge yan va gba ikure teregh, kpa hegen ne ngu van, ngu moughon sha kure, kure, kure. Nahan gba pe se wua iyol a uma ase. Msen wase Aôndo Ter zungwe se mhôônom, a tôô abo u angenev ken tar wase ne, ken tar ne kera, sha er inyom i lu van la, angev mbu kera lu ga, se lu saan saan, yan se vande lu nahan. Nyian ne, akaaôron ase se ungwa ne nga wan se kwagh ken kwaghôron wase u hiihii la. Se ungwa Davidi, un shon u yan lu tor u Iserael, zum u yan za va Aleki, hen gar na, hen ya na yô, hen ityumbe na yô. Aleki ne yan gema lu ku won. Nahan un Davidi, guman teman ken iyou i ikon i seda, kpa Aleki u Aôndo yô, gema lu tsan ken tenti, nahan yô, saan Davidi iyol ga. Because Aleki u Aôndo ne, yange lu Aôndo iyol na, ijiir i Aleki yange lu cii a lu Aôndo iyol na, a lu her ye. Aleki ne ya lu atindi a Aôndo, ya lu kpati u lu atindi a Aôndo ker, ki kaa a vese ye, ya i gba tôôn un dang ga, sha ci u lu Aôndo iyol na. Nahan hanma ijiir i Aleki ne a lu cii yô, i lu Aôndo. Shi Aleki ne ya kuran Mbaiserael. Ya ve nomen a mi ga. Nahan er Davidi yan va Aleki ne hen ya na yô, hen gar na yô, Davidi kaa a profeti Natan er: Mo m ngu tsan ken iyou, m tema ken iyou i ikon i seda, kpa Aleki u Aôndo, Aôndo iyol na ngu ken, kera doom ga. Nahan Davidi yan lu a awashima u maa iyou tsembelee ne veren Aleki u Aôndo ker, veren Aôndo ker. Nahan kwagh ne yan saan Aôndo iyol, nahan Aôndo tindi profeti Natan her, a ôô Davidi yô. Un Aôndo una kende na sha. Sha ci u Davidi a lu a awashima u dedoo hen Aôndo. Ishima i Davidi cii lu a Aôndo. Ishima i Davidi cii lu eren Aôndo kwagh u dedoo. Nahan ye saan Aôndo iyol, Aôndo kaa a Davidi er: Me kende we sha. Me ver u sha. Me seer we ayange. Shi ka her a tseegh ga. Tor ngu duen hen tsombor wou, man tor ne a lu tor u gbekeke. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, hii nan man Aôndo yan ôr Davidi akaa a i gbe pe una er a na ne? Shi Aôndo yan er, shi Aôndo er akaa ne. Sha ci u ishima i Davidi yan ver a Aôndo, yan na hen Aôndo la. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, se kpishi se mba nôngon, kuma anmgbianev mbagen mba nôngon ga. We u ver ishima a Aôndo, u lu eren kwagh, eren dedoo hen Aôndo, u lu nan nan her Aôndo, mayange Aôndo una kende u ga. Aôndo una ta ikyaa a we. Aôndo una ta ikyaa a tsombor wou. Aôndo una kende we sha. So, wan se kwagh sha iyange i nyian ne. Se Mbakristu mba pe se er er Davidi yan er nan, mhen ase ve lu mbamhen mba Davidi. Yan mhen na lu eren kwagh u dedoo a Aôndo. Se mbagen kpishi se mba ken ugeri, mba eren ityom, war kundun se iyol. Kpa u hide haa gar ase, Ajiir ase a Hagar yô. Se mbagenev kpishi, ayol doo a Hagar ase nga tsembelee ga. Ka soo me, se lu a imba awashima u Davidi la, yan lu a mi ne, sha u za maan iyol doo a ajiir ase Hagar la. Se mbagenev ngô ase mba Hagar, mba nôngon a nôngo. Anmgbianev ase mba nomso mba, ka se mba or Hagar, mba nôngon a nôngo, ka ve er tom kwa gen kpa tom u doo ga, ve za a mi kasua kpa i doo ga. Kpa lu se a ve a iyol civir Aôndo, ye ve maa Hagar, ve fatyô ga, saa se sue ve. Ayange ne mo wan se kwagh, se mbagenev mba i war kundun se ior yô, de se maa nen tempel a ajiir ase Hagar. Se zua nen a ve, se er nen kwagh, ijiir la ka ijiir i Aôndo. A se er nahan yô, Aôndo ta ikyav vese ga. Anmgbianev kpishi mba eren nahan. Mbagenev mba maa, ugen ka nan maa tempel, nan maa iyol, i doo a tsen ken a, mbagenev ka u zua a ve. Anmgbianev mba doon mo ishima ken, ka kwagh u dedoo. Kwagh môm u hemban Aôndo shin tar ne, yô, ngu anmgbianev. Hanma kwagh se lu a mi cii ka Aôndo a ne se ye. Mbayev mba se lu a mi ka Aôndo. Ityom i se eren ka Aôndo a ne se ye. Umoto mba se hendan ka Aôndo. Haan uya mba se lu a mi ka Aôndo. Ka Aôndo ka a na se agee, ve se zua a akaa ne ye. Nahan gba pe se kpaa, se nôngo u henen u nan Aôndo iwua i dedoo. Se mbagenev u fada mba Hagar ase nga yan ican, shin ajiir ase a haya. Gba pe se mba se lu wa ndor se, se wase nen ve. Se sue nen ve. Suen ka Aôndo. Aôndo una ta ikyav a we. Aôndo una ta ikyav a ya wou. Ka kwagh u Aôndo yan er a profeti, I mean, Davidi je la, tor Davidi je la. Davidi, a lu a awashima u dedoo hen Aôndo. Ka nahan man ken Ivangeli Yesu i se ungwa ne, un shon u shi lu ken, Yesu Kristu shi lu ken mar na ne, kaa a vese ya Maria, ortyom mande her a na, kaa a na er, u wa yav, u mar wan u nomso, u yum iti we Yesu. Una va zegeor a yilan un er Wan u Uhemban Sha. Ter Aôndo kpaa una na un ikônough ki torough ki ter na Davidi. Kwagh u Aôndo yan ôr a Davidi la. Aôndo yan kure ityendezwa ne a Davidi. Una lu tor ken ya u Yakobu gbem sha won, tartor na kpaa ua bee mayange ga. Yesu Kristu due hen tsombor u Davidi. Na tor un shon u shi lu ken Davidi, Yesu shi lu ken un ne, se wan a go ken un ne, ka tor u been mayange ga, tartor na ka u been mayange ga. Kpa pe se ver ishima yase a na. Se sughun a agee ase cii, a mfe wase kua shi hanma kwagh shi, sha ci u tartor na ka u been mayange ga. Aluer se nenge shin tar ne yô, ator ugen ka a va, a va kaa. Ken igbar wase u party ne kpaa, ken mba party, gen ka nan ya, kwa gen ki lu anyom 4, anyom 6 ka a been je kwagh bee. Kpa tor Yesu Kristu, un shon u due hen tsombor u Davidi ne, tor na ka nahan la ga, ka gbekeke. Hen uya asev, ka se lu ior mba hemen uya. Kpa ior mban mba lun gbeke ga, ngula ka nan kaa, Aôndo yila nan ugen nan va, ugen ka nan er tsembelee ga, i na orgen tor. Kpa tor u Yesu ka nahan ga. Ka gbekeke. Nahan anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, er se lu ken mar u yiman wase sha iyange a bee nahan, se wa nen ago iyol, i lu ago ken ishima, man di lun ago sha iyol tseegh ga. Anmgbianev av ken Kristu, ngun ka Loho u Dedoo je se ungwa sha zwa u Fada Jonathan Yôô ne. Lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha Lahadi a doo.